Ame sam o Rom Kalderaš, anda Francuzo, na feri Kalderaše, maj si amentar avero Rom but, Lovarea, Čurarea, Miešti, aj kavero Rom, anda kaver vici. Sam amburim 5000 žene, kosa le žuvlea aj le šavore. But anda amende si kaj trajin sar maj anglal, han, pen, gulajin, keren praznikorja, gulajin, keren praznikori. Si le so von mangen, naj čore, keren praznikorja, trajin sar maj mišto. Sam Rom Kalderaša, Lovarea, Čurarea, Miešti. Amari buči si te keras buči kal gaže sar te anosaras, te čukisaras. But komponisam. Savore anda amende paťan pe ando Del. Phenas anda muj, ma čačimasa či keras so mangel o Del. O Del či phenel amenge feri te has, aj te pias, aj te khelas. Numa te rudisavas leste, te mangas lestar ke vo si amaro dad. Vo del ame so si ame, o manro, o pimos kaj si ame, savo del amenge sa, e nas ke lestar avel. Trubul na ferdi te keras pe amari, ma te keras pe leski, so vo mangel. Trubul te dikhas so mangel o Del amendar. Žanas ke sa le Rom andi lumea kaj si, kaj godi, ande sako them, phenen paťam ando Del. Ta katka si le Rom kaj bešen ando Francuzo maj tele but. Vi nekada Rom si uni ambolde sar amende, uni naj. Kada Rom trajin pale mišto, le phuvja kaj si kathe, le khera kaj dikhen, lenge si. Katka si miri familia, me sim anda e familia, anda e kompania le čokoresti. Numa miri mami sas anda le belkesti. Sar ke dikhen, amare žuvlea si pe lendere thalea sar sas maj anglal, dikhen muklea e lumea. Kadala Rom si kaj phenas lenge ame le belkesti. Na mora sim lentar pa miri mami. Von si but ando Francuzo. Amburim 500 žene. Pala lende aven tuke le žingeresti. Aver si 600 Rom. But komponi si ando Francuzo. Aj but anda lende avile ando Del. Nais le Devleske, ke von žanen o zakono le Devlesko sar žanas ame. Drago amenge kana si manuš anda thema kaj aven te dikhen aj te ašunen e vorba le Devleski. Naj ferdi Rom ando Francuzo, maj si ande sa le thema krugom. Žanas ke ando Francuzo si but Rom. Maj si ande Anglia, maj si ande Spania, maj si ande Italia, aj kathe maj si ando Belgiko. Butivar amendar le Rom ando Francuzo žan ando Belgiko ke naj dur. Sar kathe dikhen miri familia, muro nepoto, leski žuvli, leske šovora, akana barele. Na len sama ke dikhen le barea kada žungale. Ke ande but thema, ande but foruria naj me kaj te bešas. Ame ando Francuzo sam ande le khera, numa kana si milaj, žas gava vaj ande le thema, aj naj so ame mangas. Postingo si jekh Rom kaj bušol Jožo, anda e Belgika. Si ame kothe khangeri, ta katka leski žuvli. Kothe si 200 Rom kaj si bolde. Butivar ame žas ke naj dur amendar. 2 časova vaj 3 matora arasas. Kaj godi dikhena vurdon, romano, ake si pe late o trušul, sar katka. Penen ke kola si amentar ando Del. Le Rom ande Belgika sar anda yek familia si, kako si moro nepoto, kai gelo lende te dikhel le. Me jav butivar, avi o fardi kai si akana ando Suedo, sas lendar but berša, but šon. Gelo lentar džabadjas, dža duma pa o Del, andža le ka o Del. Ai akana si anda lende but borde. Man si ma but nepoti, pasa o Paris, katka moro nepoto Valodia, peska familiasa, bešel. Te na gindin le manus ande l thema ke ame sam čore. Či sam barvale, ma či sam čore. E khangeri le Romengi si ando Paris, kothe sam amburim 2 vai 300 Rom. O Kristo mulo para amara bezeha, numa akana ustilo phenel kathe ande vorba le Devleski. Kon si le Devlesa žal inčhal oplaj, kon naj le Devlesa perel ande paha. Te ačharas paj, ke o Del phendjas ande peski vorba, kudo kaj pačela pe ande mande, aj bolela pe, avela boldo. Ame či ambalas le šavoren, ke le šavoren skipime, ke von či kerde bezeha. O Del phendjas, muken te aven mande le čhinore, ke lengo si o rajo. Ame ambalas ferdi le baren, kudalen kaj mangen pe, kaj ačharen ke o Del avilo pala lende, ke čhuni sar žal pala lende, ke akana avel te skipil le. Kathe amaro phral, o Lulu, sikajla amenge sar ambolelas o Del maj anglal ande lumia, aj ame sa kajas keras sar leste kfel. Amare terne džilaben le Devleske. Šukar džilja kaj ame kerdjam. Ake tume ašungean mai anglal. Sar vi tume dikhen kathe, but anda amare terne len o bolipe. Si la sama kon si Rom, Čorari, Lovari, Kalderaša, vaj aver. Si la sama kon si Rom, vaj Sinto, vaj Gitano. Ame kamas le Devles, ando anav le Devlesko bolas sa kadola manušen kaj mangen pe amendar, kaj paťan pe ko Del saštipile. Kado Rom si Čorari, anda le Palesti. Anda amari khangeri aven but narodo anda sa e lumia, numa mai but o Rom, Romňa, šavore but. Ašunen e vorba le Devleski kaj phenas ame, kaj sam kothe, le phral. Kaj phenen amenge le pastoria. Ašunen e vorba le Devleski sar trubul, pušen univar ked či bažanen mišto, a ame dikhas e knižka le Devleski, a das le anglal, sar si ramome. O Stevo, o šav le Antoskasko, si anda amende o Rom o mai phuro kaj sluzil le Devles, aj sako data kaj aven Rom anda le thema, aven leste. Ke vo sas butivar ande Amerika, ande Kanada, aj ando Meksiko, boldeas Romen kothe. Aj vi akana o Stevo lo ande Amerika familiasa. Putrav e Bible, ke Bible si o divano le Devlesko. Aj putrav la ando 45-to chapter Izaia, aj ando vers 22. Aj džinav so phenel o Del ande pesko divano. Phenel: Ambolden tume saore karing mande. Tume saore kaj san andol gorala lumeake. Ke me sum ferdi Del pe lumea. Aj me ferdi šaj skëpiv tume. Sostar phenel o Del te amboldah ame karing leste? Sostar akharel ame o Del paša peste? Ke žanen ke de sar sas e lumea, o Adamo či pačajal Devlesko muj, le bengëh, aj de atunči le manuš sas proklecime lestar. Aj o Del mekljasas ek kris pe lumea, le manuš kaj keren bezrha, kodolas te žan ande pala, ando čhino. E vorba le Devleski phenel, ke saore ande ek džes te meras, aj pala amari martea naj gata, ma trobul te nakhas anglal e kris le Devleski. Aj kon čhavela manuš Devlesko, kodo žal ande pala. Sako džes, kaj godi sam, ande vareso godi them, kaj ame sam, kaj sujisras le Devles, vaj ke aven amende le Rom anda le kaver thema, ame das duma pa e vorba le Devleski. Na ke pende, numa so del ame o Del te keras. So del ame o Del te phenas lesko zakono. Aj univar Kana si nasvale ande le špiti, amare phral vaj me žas te rudisaras. Ko Del phenjas ande peske vorba: Žan, žan do gor la lumiako. Aj thon le vas pe nasvale ande muro anav, rudžin. Tume rudžin, ma me sastiarav. Me sim Del kaj si ma sa e putarea. Na ke ferdi das duma ande amare khangeria, numa las univar bari komnoti. Rudisaras butivar le Devleske. Vi ame le Rom, ande amari šib e romani, aj le gajže pe pengi šib. Si amentar but sinturia, kaj na ferdi gilaben anda muj, ma vi ande le gitari, vaj ande violinuri. Von si le pervo ande lumia kaj vile ka Del, aj dile ame pesa antuč. Drag amenge lenge dživlja, ke von thode but vorbi le Devleske ande penge muzika. O Del kamel sa la lumia, vi le baren, vi le šavoren, dži do jekhe manušes. Del o Del zor. Šavale romale, kerah buči ke musai te traisarah pe lumia. Numa o Del akhardea ame te kerah lehki buči, mai anglal sar amari. Akhardea ame peste te žas ande sa e lumia. Me sim o šav le Savkaho, bušuvav Nono, andal Kăldăraș. Ai kerah buči harkuji, te trail mri familia, te has, te pias. Ai kana si ma vreamea, žav te kerah buči le Devleske. Ke o Del phendea ande peski vorba, te žas pe sa e lumia, te phenah leski vorba, ai te das duma pa leste, te phenas sa le romenge so kerdea o Del pal amende, kaj dea peske šaves. Ai si mas ande but sema. Si mas ande Amerika e bari. Ai lem sa e Amerika angla mande, dikhlem bute romen. Ai vi kote mangen le Rom te mai avas te keras khangărea romane. Sar kaj kãrdeam ande but sema. Haj maj gãleam ande but sema aver, sãmah ande Grecia, sãmah ande Spania, sãmah ande Italia, ande but sema ando Belgico, haj sa le Rom sa kadea mangãn te kãrah khangărea romane. Ma kana so dikhãn ande kado drama, kadea drama sikavav tumengã kã vi me kãrav buči harkui, kašte te na, kã či den ame khonik love, ame da hamendar love, kaj žah andãl sema, te phenah le Romengã pa sunto drago Del, so kãrdea o Del pala sa e lumea, so tardea pe kã šaves, pe kadea lumea ta mulo pe kodo trušul, te jertil le bãzãha. Me bušuav Mate, sim Kalderaš anda le familia Čokolesti. Mãri buči si te ramosarav. Numa ramosarava kada ferdi le Devleske, ke kamav te kerav e Bibla, e vorba le Devleski romanes. Akana mangav tume te ašunen le džilja amare šejange. O Kolja mangel mandar te rudisarav sa le narodoske kon godi dikhel kadja drama. Naisto ke Devla ke des ame kodja godi sako djes, te das numa pa tute. Kon godi si kathe Rom, Romnja, šavore, anda savi kompanja vo avela, del les Devla bah, sastimos. Del les Devla te avel les sako djes lesko mango te hal, te na avel čova bokhalo, te del les o Del maj but so de vo mangel, te ažutil vi le kavren. Numa Devla ame kamas, kon godi dikhel kadja drama, te avel skipime, te avel vi vo sar amende, te thol le čanga aj te rudil pe, sar kame rudisavas, del les zor, del les kočulo kamipe, del les Devla so vo mangel, sako manušes ande sa e lumea, naisto ke Devla, ke ajlan te skipis ame savoren, naisto ke nagatar numa trivar, e Dadeske, e Šaveske, a Sunto Duhoske. Amen.